It's okay. Mr. Biggs. No. Mr. Mo. There's nothing we can't do, you get. Oh, fa mo, fa dada mo ni mo nínú camera yìí. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to this Facebook page and YouTube channel. I beg as you just dey come, make you help me share this video, make we talk small. Make una no vex just now for that first one I fit come. Na see the thing both so I no just gree. No, I feel say the thing dey talk. So guys, make we go sit down to the news. The reason why I come here be now because of wetin dey go around for this media concerning the DNA of Mohbad's son and the serious fight between Mohbad mama and Mohbad papa. Guys, no be small thing o. This matter don dey escalate like say, man, Mohbad papa dey let us dey know say, man, he want make Wunmi show him where dem first do the first DNA wey e be say dem first do. Now, Mohbad mama dey talk say no, dem no go do DNA for the son. Guys, I go read for una, make una see wetin dey happen. Una go see this write-up wey be say I go read for una. Make una see the propaganda wey be say the Wunmi family dey try wan do, like say, man, Mohbad papa na him be the person wey be say e dey drag Mohbad property. Guys, this case no be case wey be say, like, Mohbad papa, Mohbad mama, two of them no dey the same side. Una know one time wey be say Cute Abiola na the person wey be say yes, e first settle these people, make dem try come together so that dem fit, you know, try do this Mohbad case and everywhere peace go dey. But the way the matter be now, see, this matter is not funny anymore. Mohbad papa want make e be say yes, anywhere dem want for do this DNA, e go dey there, and the hospital wey dem want for do am, e go know am, and dem want do am, e go be two hospital to confirm am say really dem really do this DNA, and the pikin na his son get am. E no wan go do something wey, guys, abeg make I read for una. Please do me a favor. I tell una say how this matter dey go, we go dey bring am come. All the updates wey dey follow this issue, we go bring am come. I go show the person wey write this thing, una see am. See am. Na dem write am. Dem wan try propagate this man like say, man, this man na the person wey dey drag for the property. Una remember say Wunmi and the family first come outside, first come dey talk say e get the note wey dem still dey write. You know, dey try to explain. Come dey talk say the Mohbad family dey drag for property. Now dem don still come out with another one again. Make I read for una, make una see wetin happen. Please share this video. He said Mohbad's father praying day and night for the DNA result to come back negative so that Wunmi go refund and hand over all the money donated to Mohbad's son to him. This one na wetin dem dey talk now, say Mohbad papa dey pray make the DNA no be like, you know, make e come negative, make e no be say na Mohbad get the baby. Then all the money wey be say dem donate give Wunmi, dem go pack am go give Mohbad papa. Una see where the issue dey. Their problem is about the property, about the money, na be wetin dem dey fight for. And the man dey kick say, man, he want make e be say yes, he wan really know if na Mohbad pikin be this, because make e no be say dem come go dey donate money for pikin wey be say na Sam Larry, because wetin the man dey try talk, the man dey talk say, man, the rumour wey dey go around between Wunmi, Sam Larry and Naira Marley, make dem try clear all these things comot for road. Na im make the man dey do wetin e dey do so. But the mother, Mohbad mother, stand in front to say no, say this baby na Mohbad baby, the baby resemble Mohbad, na so Mohbad be for, like, the woman just dey, anything the man talk come, the woman dey try to dey put like no, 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 no to all these things. Family dey accuse am say if I wan make dem do DNA, so that if the pikin no be Mohbad own, he go collect it. You understand? So na be wetin dey try wan do so. The man now, this Mohbad, Wunmi family, dey accuse Papa Mohbad say in case they do the DNA, say if the DNA come out negative, then all the property they go pack am come give Mohbad papa. Na be wetin Wunmi and the family now dey try dey put for this man head now. And Mohbad mama dey join the Wunmi family dey fight this man, and that is bad. Mohbad mama dey join the Wunmi. You see, when I tell una say Wunmi, that girl, she's a manipulator. That girl na small wizozo wizaza. That girl fit trick Mohbad mama, fit capture that one, fit dey manipulate, dey use that woman head. Mohbad mama and Mohbad papa supposed to be the two people wey go come together to fight make dem get justice for this case. But dem come make two of them come be cat and rat for inside this matter. Dem make two of them be cat and rat for inside this case. E get video wey I come play for una tomorrow about Mohbad. I tell una say all the update I go dey show una. Make una see wetin dey happen. I come play una this video. Voice note of Mohbad wey e take save Zinoleesky from the hands of Sam Larry, Naira Marley. But Zinoleesky head say no, e no wan comot for that place. I come play am for una. Make I read wetin Mohbad papa talk. Make una hear wetin this man talk, then una go know say this man really stand for the path to get justice for this whole issue wey be say yes, all of us dey fight so. We all dey fight. We wan get justice for this matter. We wan get justice. Justice for Mohbad is what we are here for. Because Wunmi, no, wetin you do Mohbad, eh? You too do am. You too do am. Hear wetin Mohbad papa talk. Please share the video. He say, Joseph Aloba, the father of the late Nigerian musician Ilerioluwa Oladimeji Aloba, aka Mohbad, has explained the reason he fight the DNA of his deceased child son Liam must be done in his presence. Aloba mentioned the need to clear the heated controversy among Nigeria about the paternity of the child and other surrounding issues between the former Marlian singer and his wife. Una dey hear? The reason of the DNA, dem wan use am clear wetin dey around between Naira Marley, Sam Larry and Wunmi. Because rumor dey go around say, man, see wetin dey go on between these people. That's why the man stand for front say, man, they need to do this DNA. Since the DNA don come out like this now, they need to do am. They no need to just let this matter just slide. When Mohbad mama dey fight now say no, they no need to do the DNA. The man stand say he must do this DNA. E no get as the matter go be reach. This DNA, they must do am. Because una no go feel say una dey donate for this boy now. Tomorrow they come find out say, man, the money wey they donate give this boy, and the boy now, the small pikin now, come later come be Sam Larry pikin. How una go feel? Na be wetin the father dey talk. But the Wunmi family, all of them dey come outside, try to brainwash everybody, try to put everybody head for one place, like say, man, na the papa be the person wey dey drag for the property, dey drag for the money, dey drag for everything. Na wetin Wunmi and the family try to do be this. But me and you know say the people wey dey do all this thing here na Wunmi and the family. Na dem dey do all these things. Na dem dey try to make sure say yes, they just kick this family. E sure that Mohbad mama wey dem dey try to dey form say dem dey work together. If not be say one, dem for see the way dem dey drive Mohbad papa so, dem for see drive that woman. But dem see am say if dem drive this woman the way dem dey drive Mohbad papa, everybody go just spoil for their body say, okay, see the reason why they do wetin they do so. That's why they come carry Mohbad mama join body. They come dey use Mohbad mama and dem come dey attack Papa Mohbad. Anything Papa Mohbad just talk come and say, okay, una carry me along this issue. Una believe say this man no know as this case dey go. If not be sometimes we dey go interview this man, this man go still talk. Then we go still hear wetin the man talk. But in real sense, Mohbad mama, Wunmi, dem dey do things together o. Dem no dey do things together at all. Dem dey make this man go far from this case. But the man stand now say, man, DNA must be done. Na Mohbad friend, una know this Mohbad friend wey dey call OG, that na OGB, OGB. Na him write am for his status. Say, man, the DNA has been done. Say the DNA result confirm say na Mohbad get am. And they come find out say, man, that thing na lie. That guy wan just write am so that make e just say, you know, shut the rumor wey dey around say, okay, make everybody just see noise say since dem don do DNA, make everybody just move on say na Mohbad get the pikin. Then they come find out say that guy just carry write am DNA, they never do DNA. They never do am. So that's why Mohbad papa stand. Say, man, they must get that DNA. They wan really know if na Mohbad get this pikin. They wan know. But Wunmi and the family, they fight so hard, they no want am. Mohbad talk am for one of the videos say Wunmi know how to manipulate him mama. Mohbad said on one of his videos that the wife know how to manipulate his mother. Okay, you see the story? Yeah. You see the story? Na wetin dem dey use against this man. That's why this woman now dey fight Papa Mohbad badly. E no want make the man do DNA. E no want am at all because dem know say when the DNA come out, automatically that girl don lost. Manipulate the woman. That girl don lost. The girl don lost. Now the Wunmi family dey talk now say the man na him dey drag property. The man dey pray. The man dey wish say no be Mohbad get the pikin, so that make the property go to the man. Na him be wetin dem dey talk. Anyhow una come talk, e no concern me. But we know say Mohbad papa stand for the right path. Make that DNA. See, no be him born him pikin. E get right over him pikin. E go fit talk anything wey dem wan do. Shey you say na their grand pikin? No doubt. Oya, make una go do the DNA. Make peace reign. Then dem go know where dem stand put. Because you, Wunmi, we know say you be touche touche. You be naki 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 na you be. We know the kind of person wey you be. Now you dey fear to go do DNA. When dem say dem wan give you 10 million, make you come do DNA, wetin happen? Why you reject 10 million? You reject 10 million. You reject 50 million. Ah, that one come let us know say okay, something is fishy here. Something is really fishy. You rejected 50 million. You rejected 10 million. If really say okay, you no dey fear, why you no take this money, put your chest for front, say anything wey wan happen, I wan go do the DNA? Wetin make you fear? Because you know say when breeze blow, fowl nyash go open. You discharge. Dem dey call you now, you no pick call again. You abandon their calls. You no send their calls. Now the father of the boy, now the late boy, now the father don come outside. Say man, he need DNA. And he say if dem wan do this DNA, na two hospital dem wan for do am, no be one. If una bring hospital come, he go still bring hospital come. Dem go do am separately. Make we see if na true. The man go go, no be him borrow money take carry pikin go school. No problem. He go still go borrow money take do the DNA. He go borrow money go do that DNA. But just to confirm, he no go fit go dey carry grandson wey no be him own. He wan really know if this grandson go be him own. Then he go say, okay, this is my grandson. But no be wey be say yes, dem come later find out say na the person wey all of una plan together take give this innocent boy RIP, na him get the pikin. Ha! Wunmi, Wunmi, e go hard o. You go better yourself, eh? You go run comot for Nigeria far far. You go run. And for that Canada issue wey be say yes, dem see your visa or whatever don come out. See, get off my say that your Canada is not gonna, e no go get head. E no go get head again. That your Canada, eh? No worry, we go work on it. We go make sure say that Canada, you no travel comot for Nigeria. Because the person wey wan carry you comot for Nigeria go Canada is no more. E no dey again. So I do not see any reason you going to Canada, like, go get a better life. Stay that Nigeria there. Stay there. Mohbad dey there. No be you say that you're okay. So that you fit dey put flower for a grave there. Go dey greet all those kind things. You dey there. What's the need of you going back to Canada? Wey be say yes, Canada wey be say you and I suppose go. E no dey there again. Who's this? Hello? Hello, sir. Hey, what's up? What's up? Fine, sir. Thank you. Very good, my guy. As you say, e just be like me, you go that Mohbad the house, just dey flog all of them one one. True to God. I dey see your pain. No be small. I said the most important thing, let me say the truth. No be Mohbad get that pikin, because that girl don do secret confession to, like, the people wey be say fit expose the matter. Dem know. So you have to cover up. That's it. So wetin dey there be say, Mohbad mama sef no dey faithful. Na why im dey support that girl. So, and if you look, I say, since when you see Iyabo Ojo last talk, dem don tire na. Go turn to DK. So wetin dey there be say, make dem just get the justice and make Nigeria try help Mohbad papa, so that he no go be as laughing stock at end. Because Wunmi like this now don already draw map when if wetin he want do, where he wan go. property wey he don acquire. A lot. A lot of property. So, and again now, if you say Nigerians now don tire for the matter, you no know say na lie. They just dey use one eye. But so na the DNA test go wake everybody back. Na you know. Wey do like say they hide for the matter. They still dey use one eye dey look. So the girl, first of all, wetin I go first talk be say Nigerian police know the truth. They no wan talk. I no get to understand. And Naira Marley now, we dey hear now, we dey hear one information say Naira Marley come im house of recent for Chevron Estate. Go im own house. Yes. That's why they say dey prison o. They only give am house. They only give am house arrest. Like, okay, no come outside for now. They chop everything. They chop. They inside house till we settle the matter. No worry yourself. So na house arrest dem give am. So, but dem know say if they open that secret, this secret wey they see so e connect to Tinubu. This Mohbad matter, you no go believe. Forget say na Mohbad, e connect to Tinubu. So if they open nyash, many things go scatter. Okay, also, see the person wey dem catch Tuesday, wey dey push dog, NDLEA. They catch say they catch one Igbo man. They wan carry smuggle drug to Europe. They rush one for Delhi. No be Tinubu carry private jet go Guinea with drugs. They hide that one. Till today, they no talk am. Ah, that one show. Everybody see that one, eh? See, also, if you go rent out there, if you see the drugs wey Tinubu, they dey carry am. Tinubu na, you tell people say person na amugbo drug man. If you go smoke am, that glass wey dey there, you no dey see, you no dey see you. You no dey do. Na that kind mental person dey rule country. Wey be say, but wetin dey pain me pass be say, im wife, Christianity, some pastors na im make Nigeria never better. And the fact that Because I say Nigeria wey you see so we get religious leader. I no dey judge any pastor. You dey wey be the time of Jonathan, Boko Haram dey kill people. Even pastors dey fight Jonathan say he dey wrong, he do like this, dem criticize am. But Buhari own, one of the top pastor, I no go call his name, make e no be like say I dey, na very tough man of God, be like say dey respect for Nigeria. He go Aso Rock, go meet Buhari, sit down with am. Dey follow am talk, say pray for the president. God no tell am say this man wey you sit down with na killer, na him dey send Boko Haram go kill people. Because God no wicked na, God no dey follow you, God no like you. I no get understand. Now, if the church leader, na if the church leader, they dey support evil. Hello? I dey hear you, brother. Go on, I dey hear you well. Now, if the church leader dey support evil, how you want the government, they go still, like, this, some pastor to tell me say, okay, governor go thief money, he go carry two Ghana must go, go church. Daddy, I want to sow in this building. Pastor go collect. He go tell you say he don make peace with God. Na him see pastor as God. Him feel say for pastor to collect that money, him dey live right with God. So how you feel say the country go take better? Now as dem carry the money come give you, you suppose to God say make I no take from you, you steal the masses money. And also, I go one camp one day for church for Ibadan Express Road. More than 2,000 people dey sleep for outside of church. They no get where to sleep, they dey beg. So wetin I dey try to talk be say, Wunmi, wey you see so, if I tell you the church wey you dey go, you go shout. But the pastor go tell am say, Wunmi, don't worry, God is fighting your battle. Just because of say he don press give am say, "Daddy, pray for me." He no go tell am say this evil wey you do, go outside, go confess. So, Baba, wetin this Mohbad case wey dem just use spiritual way follow am? Nigeria police, they are 419. Nigeria doctor, no be Nigeria doctor tell person say he get HIV. I know the guy. Dem give am result. The guy come dey sick. For 2 years, the guy no dey fit chop. The guy come dey dry, dey dry. 2 years later, na dem find the guy come say, "Ah, dem make mistake for that result o." The guy, I no dey tell you story, I dey tell you reality. The guy burst bottle for the people head. Say after una make me wan die for thinking. Guess what? After dem give am that result, under 1 week, in fact, he get himself. No shake me. No wahala. Thank you, eh? Thank you very much. No wahala. Okay, ma. Thank you. Yeah, as I see your, I see many of una comment. You know, Wunmi, that girl I get with BCS. See, her plan go fail meet her. Her plan wey she dey plan, everything wey BCS, she dey think, go fail meet her. That one na certain. You know, because we don know say yes, she dey manipulate this woman. She dey manipulate this woman, and I believe say na the father, Mohbad father, na him start the right path to get justice for this issue. But the mama, she just dey after the money side. Okay, you see somebody write am say the Mohbad don first talk am say the small 24 years, wicked widow know how to manipulate the mother. Manipulate the mother. So you see, she dey manipulate her well. She say two of them na the same. That's no problem, eh. I go end this video. Please help me to share this video. Wunmi, your cup go soon full, make you no worry. That your Canada, you no go go am. You no go go am. I end this video here. Please help us to share this video as you do so. God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye-bye.